Azul, anṣuf yes-wen ar temlilit n isekkilen. Akken teẓram, isekkilen d annar aseklan s teqbaylit. Kra wi iqeddcen kra s teqbaylit, nettawi-t-id, ad ɣ-d-yemmeslay. Akken nuɣ tannumi, s teqbaylit ayen akken ilaq ad tt-nesseqdec ula d nekkni. Ass-a, inebgi-nneɣ yusa-d seg sin imukan, seg Boston, d mmi-s n At Wagnun, Tigzirt, Tigzirt Ubeḥri, atan ad leqrib. D Arezqi Budif, d yiwen iqeddcen aṭas ɣef teqbaylit, s wul kan i ixeddem, akken i nxeddem akkit nekkni. Ɣas ur d-yettaf ara aṭas ɣef tayet-is, d acu iqeddec akken yezmer. Ass-agi asentel d tasuqilt ɣer teqbaylit, ad d-yawi awal ɣef umezruy n tsuqilt, ladɣa ɣer wayen aɣ-iceɣben ɣer teqbaylit. Ihi, ad s-nefk awal i gma-tneɣ Arezqi Budif, atan usawaḍ ɣur-k. Tanemmirt-ik a Muḥ ɣef la présentation-agi. Acu ara wen-d-rnuɣ? Aql-i akka tura zedɣeɣ deg temnaḍt n Boston, di Marikan. Safi, Muḥend akked ugraw-agi-nwen ɛerḍen-iyi-d, nnan-d ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ ɣef usuqel ɣer teqbaylit. Nniɣ-asen, ulamma nekk ur lliɣ ara d aḥerfi, yeɛni c'est un professionnel n usuqel-agi, meɛna ad d-as ad d-nini ayen yellan, ayen umi nezmer. Dɣa s lferḥ d ameqqran i d-bdiɣ abrid ṣṣbeḥ-agi, armi d-wwḍeɣ ɣer dagi ɣur-wen. Dɣa am akka d-yenna deg wawal-is, asentel n wass-agi d asuqel ɣer teqbaylit, amezruy-ines d wayen i d-iwwi i tsekla n teqbaylit. Neɣ s trumit, traduction vers le kabyle, histoire et apport à la littérature kabyle. Meḥsub lḥaǧa kan akka s tewzel akkagi, ncerrew-d ayen yellan d amezruy, ayen yellan d amezruy n tsuqilt neɣ usuqel, ama di teqbaylit, ama di tsekliwin nniḍen. Nebɣa ad d-nemmeslay, ad d-nesmekti daɣen kra n win iqedcen di teqbaylit ɣef tsuqilt-agi. Ha-t-a d wagi d agbur, le sommaire. Tanqiḍt tamezwarut dɣa d tazwart, l'introduction. Tis snat ad nɛeddi ar usuqel, wagi d aseqsi meḥsub. Asuqel d taẓuri neɣ d taɣult, neɣ s trumit, la traduction est-elle un art ou une discipline? Tanqiḍt tis tlata, asuqel deg umezruy, ur d-nniɣ ara amezruy n tsuqilt, axaṭer ma yella tebdiḍ-tt-id, ilaq-ak kra n 3 swayeɛ neɣ 4 akken ad d-mmeslayeɣ fell-as. Ad d-necrew kan akkagi kra n tedyanin ɣef usuqel deg umezruy. Ad nɛeddi daɣen ar kra n tẓeryin d isenmal, quelques concepts et définitions. Tis xemsa, d tamaziɣt deg umussu n usuqel, d tamaziɣt attan meḥsub tekcem, am akken i sent-teḍra akk i tutlayin nniḍen, ula nettat ɣur-s akkagi cwiya, ad d-nini s trumit une dynamique, un mouvement, n wayed lɣaci bdan ad d-ttarran ayen yuran di tutlayin nniḍen ar teqbaylit. Tanqiḍt tis setta d asuqel si tneglizit. Tagi, aḥric-agi d ajdid. D ajdid, d tamezwarut, axaṭer mačči xilla Leqbayel i yettilin di tmura anda ttmeslayen taglizit. Yerna ma tebɣiḍ, taṛumit-agi tekcem-aɣ iɣes, d tagi kan s wis nḥemmel ad newwet. Ass-agi tura ilaq ad nɛedda wayen nniḍen. Tis sebɛa, kra n tektiwin akked tegrayt. Meḥsub quelques idées, une conclusion, nebɣa ad d-iniɣ, ass-agi tura atan nejmaɛ-d, aql-aɣ d agraw akka d amecṭuḥ, mais di lebɣi, yeɛni, lukan ad nizmir ad nqeṣṣer ciṭuḥ, mi ara naweḍ s qerdec ɣef le départ, ad nwali amek yezmer bnadem ad yessemɣer lecɣal, amek yezmer bnadem, am akka d-yenna Muḥend, d tidet, mi ara txedmeḍ tasuqilt ass-a n wussan, surtout ma tenniḍ di Marikan n ugafa-agi, ad d-tafeḍ iman-ik weḥd-k. Tikwal qqareɣ-as lukan zeɛma yella yiwen akka s lqerb, neɣ yella wuṭṭun n tilifun ɣur-i, ad ssiwleɣ, ad s-iniɣ, amek ara d-terreḍ ayagi ar teqbaylit, neɣ amek i d anamek-ines, acu i d anamek-ines. Hata. Ad nebdu ihi, tikwal akkagi si ɛerḍeɣ ad d-rreɣ lḥaǧa f tfelwit-agi, xaṭer d ayen i yezmer bnadem ad isɛeddi ciṭuḥ n wakud fell-as akken ad t-id-yaɣer. Nekk ad t-id-iniɣ, meɛna ad yili f la projection-agi akken ad twalim, akken ad, voilà. Alors, tazwart. Ṣubbeɣ akka ciṭuḥ-agi, tawzi ulac-itt. Imusnawen qqaren d akken tutlayt d nettat i d aḥric agejdan deg yidelsan, les cultures, d tɣermiwin, neɣ les civilisations, anida ma llan deg umaḍal. Acku d tutlayt i sseqdacen imdanen, d ayen i ten-issemliliyen. Am akken daɣen tcudd ɣer tmagit n yal aɣlan, l'identité de chaque nation. Tutlayt, azal-is meqqer ma bɣan sin igduden ad rẓen agadir i ten-issemxalfen neɣ l'incompréhension. Yiwen di ttawilat-a i d-yettarran ixṣimen ɣer ṣṣwab, d asuqel gar tutlayin. Meḥsub ad d-iniɣ dagi belli aṭas n wuguren i d-yettasen, ama gar imdanen neɣ gar igduden, ma yella ur msefhamen ara, mgaraden tameslayt, gguman ad d-afen amek ara mmeslayen, amek ara d-qqimen ar ṣṣwab. Ihi, tasuqilt-agi d yiwen di ttawilat. Ameɛna, yaɣ ad nḥekkeṛ tura daɣen, ad nwali d acu i d tasuqilt, neɣ la traduction. Akken i tt-id-nnan deg imawalen. Amezwaru deg-sen, tura amawal, kullec atan di internet. Attan tamezwarut, twalam d Wikipedia s trumit. Ahat tessnem akk Wikipedia-agi, tessexdamem-t irkelli. Acu d-yenna? Yak la traduction, dans son acception principale de traduction interlinguale, est le fait de faire passer un texte rédigé dans une langue, umi qqaren la langue source, neɣ la langue de départ, dans une autre langue, la langue cible ou la langue d'arrivée. Elle met en relation au moins deux langues et deux cultures et parfois deux époques. Tgerrez la définition-agi. Ma nḥekkeṛ ar le Petit Robert, am akken teẓram le Petit Robert, d win akk i d amawal ifazen di tefransist. La Larousse yettwassen, meɛna le Petit Robert d win i d tin i d tagejdit n tutlayt tafransist. Yenna-d: traduction, texte ou ouvrage donnant dans une autre langue l'équivalent du texte original qu'on a traduit. Tagi daɣen temɛen. Donc, traduire, c'est faire ce qui était énoncé dans une langue naturelle, le soit dans une autre, en tendant à l'équivalence sémantique et expressive des deux énoncés. Ad nuɣal ad nemmeslay ɣef la définition n mot-agi énoncé. Di tmezwarut yella wawal-agi n langue de départ neɣ langue source, la langue cible neɣ la langue d'arrivée. Ad nuɣal ad nemmeslay fell-as, axaṭer tamezwarut ur teshil ara akken ad d-tafeḍ ismawen s teqbaylit, ad sen-tsemmiḍ. Daymi taswiɛt-agi ǧǧiɣ-ten akka s trumit. Ddalay. Ddalay, ur ẓriɣ ara ma yella, ahat llan wid i leɛmer neẓra amawal-agi Ddalay, dɣa wwiɣ-awen-d yiwen ass-agi, ad twalim, ha-t-an. Wagi d le tome 1, le tome amezwaru, d aḥric amezwaru. Wagi d wis sin i d-ixdem le groupe-nni n l'Université d'Aix-en-Provence, Chaker, Salem Chaker, professeur Salem Chaker, i yellan d aqerruy fell-as. Safi d wagi. Wagi ma tebɣiḍ, wagi d uɣur nettuɣal ma yili nebɣa ad nẓer d acu i d taqbaylit. Xas ulamma taqbaylit yellan deg umawal-agi d tin n Ayt Hicem, n Ayt Mengellat, semmeḥ-iyi. N Ayt Mengellat, meḥsub d ayen ur d-teddi ara tsaḥlit, ur d-teddi ara teqbaylit n At Ɛebbas, ur d-teddi ara teqbaylit n umazul n lebḥar, la Kabylie maritime. Ameɛna, icebbi Rebbi am akken ar ass-a n wussan d wagi d la référence iṣeḥḥan. Acu d-yenna Ddalay? Terjem. I taɛrabt, aẓar-is terǧem, yetterǧim, aterǧem, traduire, expliquer, terǧem-as, yugi ad ifhem. Je lui ai expliqué, mais il ne veut pas comprendre. Heddreɣ-as ɣef wass, yetterǧim-iyi-d ɣef yiḍ. Il n'est pas du tout à la question, à la page. Je lui parle du jour, il me répond nuit. Sɛiɣ iles i s ara terǧmeɣ. J'ai une langue, si je veux m'expliquer, avec laquelle je m'expliquerai. Alors, twalam dagi, iruḥ am akken d ciṭuḥ, iban ara d acu i d-rran lɣaci yesteqsa wergaz-agi, ṭṭarǧem-agi, c'est beaucoup plus, ma nerra-tt ɣer trumit, c'est beaucoup plus l'interprétation. Neɣ xaṭi? Safi. Seg umezwaru déjà aql-aɣ ur nemsefham ara acu ad nawi la définition. S teglizit daɣen, yella yiwen deg imawalen, qqaren-as Webster, New World. Bon, wagi, translation implies the rendering from one language into another for something written or spoken. Version is applied to a particular translation of a given work. Ba, wagi tagi, ḥseb-itt am tagi n Robert-agi, tagi deg-s. Hata, safi, tagi les définitions i yellan ama deg imawalen, ama di internet, ɣef tsuqilt. Safi meḥsub, ɣur-neɣ tura kra n yimeslayen dagi, ilaq ad ten-id-nini d acu-ten. Ad nuɣal ɣur-s. Tayeḍ nniḍen, yella yiwen useqsi, anda teɣriḍ kra n udlis ɣef usuqel neɣ ɣef tsuqilt, ad d-yuɣal. Tasuqilt-agi, neɣ asuqel, d acu-tt? D taẓuri neɣ d taɣult? Meḥsub, est-ce que c'est une discipline, d taɣult, neɣ c'est un art, d taẓuri? Alors, ad wen-d-ɣreɣ daɣen acu i d-yennan sin imusnawen i d-yuran yiwen n tektabt akkenni, Vinet akked Darbelnet, dagi, c'est des Canadiens, Iṛumyen. Uran-d yiwet n tektabt akkenni, le titre-ines Stylistique comparée du français et de l'anglais. Donc, comparer la stylistique, hein, la stylistique, ma d tagi, de la traduction. Yenna-d, on lit trop souvent, même sous la plume de traducteurs avertis, que la traduction est un art. Xelleḍ, safi, aṭas i yeqqaren belli tasuqilt-agi d taẓuri. Certes, si l'on peut dire que la traduction est un art, c'est parce qu'il est possible de comparer plusieurs traductions d'un même original, d'en rejeter certaines comme mauvaises, d'en louer d'autres pour leur fidélité et leur mouvement. Yessefhem-d ayɣer, axaṭer ak-iqqar, imi d taẓuri, ayɣer d taẓuri? Axaṭer nezmer ma neṭṭef tisuqilin yellan ɣef yiwen n uḍris i yellan d anaṣli, ad naf kra lhant, kra diri-tent. Safi, imi llant kra diri-tent, kra mxalafent neɣ mgaradent, nezmer ad d-nini belli d taẓuri-nni yellan deg-sent i tent-issemxalfen. Mais on peut prendre le problème par l'autre bout et dire que s'il n'y a pas de traduction unique d'un passage donné, cette non-univocité de la traduction ne provient pas d'un caractère inhérent à la discipline, mais plutôt d'une exploration incomplète de la réalité. Bon. Dagi daɣen tewwi-d, ma tebɣiḍ, udem-nni nniḍen, ini-ak, meɛna tura rǧaw. Nezmer ad d-nini daɣen ayɣer lɣaci cukken belli tasuqilt-agi neɣ asuqel-agi d taẓuri. Ayɣer? Axaṭer ahat yella wacu ixuṣṣen deg wayen akkenni di tarrayt-nni neɣ di la méthode-nni sxedmen wid i d-irran, i d-isuqlen. Il est permis de supposer que si nous connaissions mieux les méthodes qui gouvernent le passage d'une langue à une autre, nous arriverions dans un nombre plus grand de cas à des solutions uniques. Nniɣ-ak, lukan yeɛni ad nessiweḍ ad nefhem d acu i nelhan di tarrayt-agi, c'est-à-dire la méthode, la méthodologie n usuqel-agi, ahat ad nessimẓi neɣ Ad nekkes aṭas deg umgarad-nni ttemgaraden yiḍrisen, mi ara d-uɣalen ar tsuqilin. Ihi, amek i d tifrat-is? Safi, llan akka, ma akka twalam dagi tura, llan sin, ad nini, sin wudmawen, neɣ snat taktiwin ɣef tagi n tẓuri akked, nezmer ad nuɣal fell-as mi ara naweḍ ahat ar usqerdec. Ad tt-neǧǧ dagi, ad nqeṣṣer fell-as a tirci. Ad nɛeddi ar, ad nuɣal ama d ar tneqqiḍt tis tlata tura. Asuqel deg umezruy, neɣ la traduction dans l'histoire. Akken i wen-d-nniɣ di tazwara, ur d-nniɣ ara ad d-mmeslayeɣ ɣef tsuqilt, ɣef umezruy n tsuqilt, ha? D-necrew kan akkagi kra n tedyanin yellan. Asuqel deg umezruy. Tamezwarut i d-uddren, neɣ i d-uddren deg idlisen, d tasuqilt n Zabur. C'est l'Ancien Testament n la Bible, ula s teglizit qqaren-as The Hebrew Bible. Ɣer tegrigit, deg winas wis tlata, uqbel Ɛisa. Donc, le troisième, c'est le troisième millénaire, le troisième, mačči millénaire, siècle, uqbel Ɛisa, uqbel talalit n Ɛisa. Ḥesben-tt imezrayen, d nettat i d tadyant tamezwarut deg umezruy n usuqel. Aman ilaq ad nemmekti, rǧu tura, lweqt-nni mi ara ttmeslayen ɣef umaḍal, d ayen illan, d ayen yettwaxedmen, d ayen iṭerrun di tmura d-izzin i yilel agrakal, hein, autour du bassin méditerranéen. Dinni tella, i yella umezruy lweqt-nni, hein. Asmi d-ffɣen, acu d taqsiṭ-is? D acu d, asmi d-ffɣen wudayen si tmurt-nsen, uɣalen ttun tutlayt-nsen tanaṣlit. Ihi, ḥwaǧen adlis-nsen ademɣi, ad yettwaru s tmeslayt fehmen. Adlis-a yettwassen s yisem n Septuagint. Alors, ad tt-id-kemmleɣ, llan, safi di Alexandrie, di Maṣer, llan ak ṭṭfen 70 imuslawen, fkan-asen lxedma-agi. Rret-aɣ-d Zabur-agi ɣer tegrigit. Di taqsiṭ nnan-ak belli qqimen asmi d-ffɣen, suffɣen-d akk iḍrisen-nni d-suffɣen, kif kif-iten. Akken iga wa, iga wa. Tagi ur cukkeɣ ara d tidet, meɛna suffɣen-d tagi umi qqaren, am akken i d-nniɣ, Septuagint, 70, hein, yella deg-s la racine de 70. Sya i ikemmel usuqel-ines ɣer tlatinit, taqebṭit, tarmanit, taǧurǧyanit, akked tutlayin nniḍen. Safi, meḥsub d wagi, ɣef wakken i d-nnan imezrayen, d wagi i d, d tagi i d tadyant tamezwarut deg usuqil, neɣ di tsuqilt, ɣef wakken i d-cfan medden. Amkan n temlilt n umsuqel, le rôle, tayeḍ nniḍen, le rôle du traducteur. Yellan d win yessemliliyen ayen yellan d luqam neɣ d adles gar tɣermiwin, yuzzel fell-as umeslay yakan di tallit n Terence, yiwen umyaru n umezgun arumani. Waqila Terence-agi f t-id-ttmeslayen d amaziɣ. Ha? D amaziɣ di laṣel-is. Ameɛna yettwassen belli d arumani. Safi, meḥsub lweqt-nni ɛad bdan déjà ttxemmimen, yeɛni d acu, amek ilaq ad tili tsuqilt-agi, d acu ɣef tebna, d acu d lsas-is. Tagi d yiwet. Ɣer tama n umhur imixfiw, l'Extrême-Orient, yella yiwen daɣen, isem-is Kumarajiva, d yiwen waggag, aneḍfar n Buda. Yerna d amusnaw, d amsuqel daɣen. Yettwassen s tsuqilin-ines si tsanskrit ɣer tcinwat n yiḍrisen n usɣan abudi. Aya di tallit n lqern wis 4 deffir Ɛisa. Safi daɣen ta lǧiha n l'Extrême-Orient, yella urgaz-agi i d-yerran tisuqilin ar tcinwat. Tamawt. Di tallit-nni yakan, yella-d usqerdec, un débat, ɣef snat n tektiwin icudden ɣer usuqel. Anamek s unamek, mgal awal s wawal. Nnan d akken Saint Jérôme, d Saint Jérôme i d bab n umeslay-agi. Awennit-agi, le commentaire-agi, le seul commentaire, yella-d asmi d-yessuqel Inǧil ɣer tlatinit. Netta yumen d akken tasuqilt ilaq ad tili anamek s unamek, mačči awal s wawal. Meḥsub dagi tura, lweqt-nni déjà bdan qqaren amek ilaq ad d-yessuqel bnadem yiwen n uḍris. D acu yellan yeɛni d awal neɣ d anamek i ilaqen ad iḥekker bnadem? Wagi dɣa d yiwet di tektiwin yellan lweqt-nni. Llan daɣen deg umezruy usuqil, n tsuqilt neɣ usuqel, Aɛraben xedmen ayen din n ccɣel deg-s. Alors, wagi nsemma-as, lukan ma yella wacu d-nniɣ fell-as wagi, uqbel, neɣ amussu n tsuqilt ɣer Waɛraben, la contribution du mouvement arabe de translation. Seg wasmi i d-tebda tineslemt, Aɛraben sbedden-d iwunak d ibuda iǧehden. Seg wasmi i d-tewweḍ tineslemt, uqbel akk llan kan c'est des petites tribus, hein, d leɛrac akka, ma tigi-nneɣ, amihi-nneɣ kan n tmurt. Asmi wwḍen uqmen-d, sbedden-d awanek, neɣ un État, imaren ḥwaǧen akk ttawilat-agi, dduzan-agi ttḥwiǧen iwunak yellan di ddunit. Nitni, am akken teẓram, amezruy-nsen, llan akkagi, am akken i d-nenna, d tiqbilin timecṭuḥin yellan di ṣṣeḥra, ma tebɣiḍ, amaḍal-nsen ur iɣezzif ara, neɣ ad d-nini, igli-nsen, l'horizon-nsen, iwezzil maḍi maḍi. Ameɛna, deg wasmi i d-sɛan akkagi awanek, iwunak-agi imeqqranen, rnan ḥemmlen-d ayen din, ayen din d timura. Bdan amahil n usuqel, yeḥwaǧ uwanek amaynut i d-sbedden. Di tallit n ibuda imawiyen akked Iɛebbasiyen, widak n umi qqaren akken ma tecfam ɣef asmi ɣ-sseɣren l'histoire di tmurt, lɛahd lɛebbasi akked lɛahd lamawiyun. Donc, lweqt-nni déjà i bdan amussu-agi n tsuqilt waɛraben. Zzin ɣer lɣerb, ssuqlen-d si tɣermiwin n Grig, n Grig akken i s-qqaren Leqbayel, d Ṛṛuman, kra yellan d tussna akked tfelsafit. Lǧiha n lɣerb. Zzin daɣen ɣer ccerq, wwin-d si Lhend, tamurt n Ccinwa akked Ifersiyen, ayen icudden ɣer tsekla, tusnakt akked tfelsafit. Amedya n yedlisen i d-ssuqlen di tɣermiwin n ccerq d Kalila d Damna. Kalila-agi d yiwen udlis i yuran imusnawen n tmurt n Lhend ɣef kra yellan d tamusni, la sagesse, hein? La sagesse. Wis sin si tfersit, d adlis-nni n Agim n wuḍan d yiwen yiḍ, hein, c'est les contes des mille et une nuits. Amedya wis tlata d uṭṭunen i d-wwin si Lhend, iwumi semman tura les chiffres arabes. Imsuqal iwumi d-ggran yismawen deg umezruy n tsuqilt-agi n Waɛraben, yella yiwen d Xalid ibn Zayd, wayeḍ nniḍen Zayd ibn Thabit. Sin-agi ttwassnen belli xedmen, wigi ɛacen di tallit-nni n Amawiyen, Imawiyen. Ad nerr akka tura daɣen ar tmurt-agi n l'Europe. Amenẓaw n Uṛupa di tallit talemmast, l'Europe du Moyen Âge. Alors, le Moyen Âge, am akken teẓram, ibda di lqern wis 5, ama d lqern wis 15. Ça fait azal n 10 leqrun, d wigi umi qqaren le Moyen Âge, hein. Di tallit-nni, ladɣa deg wadeg amezwaru, le premier millénaire, Tutlayt yuɣen taqaɛet di Urupa, d talatinit. D tin i ileḥḥun, d tin i s-yusan. Tigi nniḍen akk ur ɛad d-banent ara, mazal-itent akkagi am tagi-nneɣ. Ur ɛad tga ara, ur ugint ara i yiman-nsent ifadden, neɣ ur kciment ara tignatin-agi n tussna d wayen nniḍen. Ihi, amussu n usuqel di tmura n Urupa d asuqel ɣer tutlayin ssawalen di yal tamurt, am tenglizit, tafransist, taspenyult, ar tagta. Akken ma i d-yenna, qqaren-as lingua franca, i s-qqaren lweqt-nni tlatinit, c'est-à-dire d tin i yemmucuɛen, am akka tella tura, ad nini, teglizit deg umaḍal, neɣ taɛrabt deg Ufriq Ugafa, l'Afrique du Nord. Xas ulamma tella tmaziɣt, lameɛna d taɛrabt-agi s i aɣ-igan isem. Amedya, di lqern wis 9, Alfred the Great, i s-qqaren i yiwen akkenni, d agellid n Wessex di tmurt n Legliz, izwar akk igelliden n tmura, mi yefka lamer akken ad d-ssuqlen si tlatinit sin n yedlisen, Ecclesiastical History, yura Bede, akked The Consolation of Philosophy, yura Boethius. Sin-a n yedlisen ɛawnen aṭas tasekla taglizit ur nelli d tamedyazt, d la prose, tamedyazt llan sɛan aṭas, ma yella ayen yellan d la prose, ulac, ur sɛin ara aṭas deg-s. Safi, meḥsub sin-agi n yedlisen d widak i yellan d tazwara n la prose-agi, n tsekla-agi s la prose ula di teglizit. Armi d lqern wis 15, aẓul n Spanya, am akken teẓram, le sud de l'Espagne, mazal mazal-it ddaw udabu n yinselmen. Maca Ispanyuliyen rran-d tugti di tmurt-nsen. Di Toledo, innulfa-d yiwen uɣerbaz n tsuqilt i d-inehṛen imsuqal si tmura n Urupa. C'est l'école de Tolède, Toledo. D yiwen yuɣal c'est un centre dinna, din i ttemlilen wigi imsuqal-agi, xaṭer ma tebɣiḍ, llant tektabin yuran s taɛrabt, mazal kra s tlatinit, syin akk ar din i ttruḥun imsuqal-agi llan di tmurt n Urupa akken ad d-rren, ad d-ssuqlen daɣen ar tmeslayin-nsen, ar tutlayin-nsen. Amussu-agi n usuqel illa-d makken tebda Urupa tettaki-d di kra n 10 leqrun di tinuzɣa, de l'ignorance, 10 leqrun n tinuzɣa d wuguren isertiyen, akk les problèmes politiques, am akken i ten-neẓra. Steqsan Cervantes ɣef d acu ixemmem ɣef tsuqilin-agi, ɣef umussu-agi n tsuqilt. Am akken teẓram, Cervantes d aneggal, c'est un romancier s tespenyulit. D netta i yuran ɛad Don Quichotte, Don Quichotte, akken i s-qqaren s tespenyult, deg useggas n 1605, lǧiha-nni 1605. Mi t-steqsan d acu i sen-d-yenna, yenna-yas, anagar kra n tsuqilin di tegrigit ɣer tlatinit, tiyaḍ nniḍen am win yettmuqulen ɣer tẓerbiyin n tmurt n la Flandre, iwumi mechuren tẓerbiyin, ameɛna si tama n deffir. Yeɛni, am akken mi ara tettḥekkireḍ les tapis n la Flandre si sdeffir. Ini-as, rrqem yettban-d, ameɛna sewlelsent wulman i d-iteffɣen. Txuṣṣ tefṣeḥ, neɣ la clarté, n tama n zdat. Ma tebɣiḍ, ur d-yefki ara ṛṛay, yeɛni, un avis positif ɣef wayen i ixeddem deg lweqt-nni. Hata, ncerrew-d akka ciṭuḥ ɣef usuqel deg umezruy di l'Europe akked Ccerq Alemmas, akken i s-qqaren tura. Kra ad nɛeddi tura ar tenqiḍt tis rebɛa, kra n teẓriyin tbuda, c'est quelques concepts et définitions. Wagi tura, xaṭer, am akken teẓriḍ, safi acḥal ayagi tura ɛeddan, wwḍen 15 n leqrun ayagi tura, deg wasmi bdan lɣaci ttarran-d iḍrisen di tmeslayin neɣ di tutlayin ɣer tiyaḍ. Iwweḍ-d yiwen wass deg ilaq ad as-gen lsas, ad as-gen ilugan i tsuqilt-agi. Roger Bacon d yiwen deg-sen, yiwen umussnaw yeddren di lqern wis 13, d netta i d asnilsan, c'est un linguiste, amezwaru i yemmuqlen ɣer usentel-agi n usuqel. Yenna d akken amsuqel, neɣ le traducteur, smeḥ-iyi kan, yessefk ad yissin tutlayt tanaṣlit n uḍris, alors dagi skecmeɣ-d tura yiwen, n tinutma. Ilaq ad tt-yissin akken ilaq. Wagi, c'est la langue de départ. Semmaɣ-as tinutma, ḥewseɣ akk deg imawalen-agi, awal n teqbaylit, bakken ad d-iniɣ le départ. Yella wissen awal akkagi? Un départ. Tazwara, zwir. Non, tazwara, ça n'explique, il y a pas l'idée de mouvement, ma ad d-iniɣ tazwara. Tazwara d lṭun. Ur d-ufiɣ ara, akka am kunwi. Alors, ufiɣ-d yiwen, Musa, ad tafeḍ dagi. Ufiɣ-d une racine, un verbe, ntam. Commencer. Yella di taɣect n Yidir. Igerrez. D titin. Tagmat gar-aneɣ d titin. Netta, Dali icukk belli d taṛumit maḍi. Yenna-k waqila awal-agi yekka-d, c'est entamer. Bon, ur cukkeɣ ara. Mais ufiɣ-t belli c'est une racine, yeɛni d aẓar lɛali bac ad d-kkseɣ deg-s. Kkseɣ-d deg-s awal-agi n tinutma. Safi, tutlayt n tinutma, ɣur-i, c'est la langue de départ, neɣ la langue source. Xaṭer tella wagi, la source-agi, neqqar tala. Ameɛna, la sémantique-ines ur d-tusi ara, lukan ad s-tini walbeɛḍ tutlayt n tala, N teɛwint. Ur yettxemmim ara, meḥsub am akken anamek-ines belli c'est la langue de départ, neɣ la langue source. Voilà, ahan, ad nwali tura ma yella di kra di ferfer wawal-agi neɣ xaṭi, akken qqaren les Américains, is it going to fly or not? Voilà. Aḍris, donc, ameslay n tinutma. Atan nebda ɣer isekkilen. Ah? Atan nebda ɣer isekkilen. Ah, nebda ɣer isekkilen, voilà. Akked tutlayt n waggaḍ, wagi yeshel, aggaḍ, c'est l'arrivée, nesɛa-tt s teqbaylit, yewweḍ, wagi d, yessefk daɣen ad yili ɣur-s tamusni di taɣult-nni n uxeddim i yebɣa ad d-yessuqel. Nenna-d daɣen belli ilaq amsuqel, ilaq ad yissin le thème-nni f ayef yebɣa akken ad d-yerr aḍris-nni. Tura, ma yella tebɣiḍ ad d-terreḍ, ad d-tessuqleḍ un texte, ad d-nini tura ɣef l'archéologie, ma yella ur tefhimeḍ ara d acu d l'archéologie-agi, akken i k-yehwa issin tameslayt-nni n tinutma akked tin n waggaḍ, ur tessineḍ ara asentel-nni, ur tessineḍ ara amek ara, ur tezmireḍ ara. Safi, meḥsub Bacon-agi yefka-d sin, ma tebɣiḍ, les principes, yenna-k tamezwarut ilaq ad tissineḍ tutlayin-nni, tis snat ilaq ad tissineḍ daɣen aḥric n tussna f ayef tebɣiḍ ad d-terreḍ. Voilà. Alors, yessaweḍ-aɣ-d lḥal tura ad nemmeslay ɣef tagi, la langue source, tutlayt, la langue source neɣ la langue de départ, akked la langue cible neɣ la langue d'arrivée. Donc, nenna-t-id, ur d-nettɛawad ara, tutlayt n tinutma d tin i d-nessuqul. Tutlayt n waggaḍ d tin aniɣer nessuqul. Alors, llan daɣen kra n wawalen akken i yellan. Acu mu qqaren l'équivalence? Neɣ s teqbaylit, ad s-nsemmi tagdazelt. Agdazal, il est équivalent, tagdazelt, c'est l'équivalence. Tagdazelt d yiwet n tarrayt, neɣ c'est une méthode, neɣ un procédé, n usuqel i d-igelmen, i d-décrit kra n tegnit i yellan deg uḍris n tutlayt n tinutma, maca s tira yemgaraden s lekmal-is. Meḥsub, bɣiɣ ad d-iniɣ, tasuqelt-nni tefka-d anamek n wayen akken yellan, ameɛna tira-ines temxalaf ɣef tin. Safi, meḥsub, c'est l'équivalence. Ur d-qqareḍ ara c'est un texte, c'est une traduction littérale, am akken neqqar, awal s wawal. Ma txedmeḍ akka tagi l'équivalence-agi, c'est-à-dire, donc, d tagi d tagdazalt. Amedya, ma nenna-d s trumit, ad nebdu s trumit. Cette tâche est un devoir pour nous. Nniɣ ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, ad d-iniɣ ccɣel-a yegguni-yaɣ. Ccɣel-agi yegguni-yaɣ. Alors, ma tḥekkreḍ awal s wawal, deg usuqel-agi, deg uḍris-agi neɣ di twinest-agi n teqbaylit, ur tettafeḍ ara awal-agi n devoir, ulac-it. Ameɛna, ma nniɣ-ak ccɣel-agi yegguni-yaɣ, yettwafham belli cette tâche est un devoir pour nous. Truḍam yid-i neɣ xaṭi? Tagi ihi, c'est un exemple d'équivalence. Ad nemmeslay daɣen ɣef wayen umi qqaren asmati asmaẓli, neɣ s trumit, généralisation, particularisation. D tarrayt ideg awal yellan d amaẓlay, c'est un terme particulier, neɣ d akmam, yettwasuqel-d s wawal amatu, neɣ un terme général, neɣ amadwan. Ad d-nefk amedya daɣen ula dagi. J'entends du bruit. S trumit. J'entends du bruit. Alors, nekkni s teqbaylit ur nesɛi ara yiwen wawal i yellan, yeɛni anamek-is bruit. Ɣef wakken ssneɣ nekkini. Meɛna nesɛa zzhir, nesɛa aratus, nesɛa dderz, nesɛa lḥess. Nesɛa nnfir. Ha? Nesɛa nnfir daɣen. Nnfir. Zzhir u nnfir. Safi yemken, voilà, ur ssineɣ ara. Voilà, dagi tura, ma tebɣiḍ ad d-terreḍ, lukan ad tesɛuḍ aḍris neɣ tawinest tamezwarut ad tili d tin n teqbaylit. Safi, ma tebɣiḍ ad tesxedmeḍ awal-agi n bruit. Safi, truḥeḍ deg unad lḥaǧa yellan d tamaẓlit, neɣ c'est quelque chose de particulier, vers quelque chose de général, neɣ d amatu. Ayɣer? Axaṭer ismawen-agi s trumit yella yiwen, s teqbaylit llan kul ḥaǧa yettembiwilen, nesɛa-yas isem. Ma tenniḍ-d zzhir, d zzhir umutur, neɣ d zzhir n ṭumubil. Ma tenniḍ-d aratus, aratus d ayen ad d-tiniḍ, lliɣ deg umadaɣ, sliɣ i uratus, meḥsub yezmer ad yili d ilef, neɣ d lḥaǧa akkagi. Meḥsub d acetɛel, d ayen, ma nniɣ-d dderz, dderz iḍarren, tikli. Ẓwic. Na ẓwic, yella wagi tidi daɣen, yella wagi ẓwic-agi. Lḥess wagi daɣen iruḥ am akken ciṭuḥ d amatu. Hata. Wagi d la dualité, hein, gar la généralisation, neɣ gar usmati akked usmaẓli. Neɣ ad d-iniɣ amedya wis sin, j'ai été réveillé par un bruit provenant des buissons alentour. S trumit. Ma bɣiɣ ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, ad d-iniɣ yessaki-yi-d uratus i d-ikkan seg yiduren-a. Safi, mačči d ṭumubil. Ha? Aratus-agi yezmer ad yili d ilef neɣ d abeɛḍuc, tallen akkagi neɣ iɣersiwen. Cukkeɣ Ɛmer, ma tsemḥeḍ-iyi, ma ad d-tiniḍ aratus, ur teḥwaǧeḍ ara ad tedduḍ iduren-a. Axaṭer awal-agi aratus il est précis, ulac wi d-yettawin aratus, yekkat kan deg udrar-nni, ur tezmireḍ ara ad tawiḍ ad txedmeḍ aratus anda nniḍen. Non, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ bac kan akken ad d-tiniḍ ansi d-yekka uratus-nni, tesɛiḍ lḥeqq. Alors, llan wayen nniḍen daɣen, ad nɛeddi ad d-nini la lacune, les lacunes, neɣ ilem. D acu i d ilem-agi? Illa yilem kra n tikkelt mi awal n tutlayt n tinutma, neɣ la langue de départ, ur yufi ara agdazal-ines di tutlayt n waggaḍ. Voilà, c'est la lacune. Ma yella ur tufiḍ ara, tettḥewwiseḍ ad d-terreḍ kra n twinest, ur tufiḍ ara awal-nni di tutlayt-nni n waggaḍ. Safi, ad tḥewseḍ yiwen wawal, d winna, meɛna teẓriḍ belli mačči d win i ilaqen swaswa. Amedya. This lake is shallow, s teglizit. This lake is shallow. S trumit, ad t-id-rreɣ ɣer trumit qbel. Ce lac est peu profond. S teqbaylit, amdun-a ur yelqay ara. Alors, shallow, ma ḥekkreɣ i tlata tmeslayin-agi, ufiɣ dagi yella yilem. Xaṭer ur nesɛi ara s teqbaylit awal, neɣ ula di trumit ulac, ala, ula di trumit ulac awal-agi n teglizit shallow. Dagi, ma tebɣiḍ, on était obligé d'associer dagi sin wawalen, nessemlil sin wawalen, akken ad d-nefk lmeɛna-agi belli peu profond. S teglizit d yiwen wawal, s teqbaylit akked trumit, ilaq ad d-tafeḍ sin wawalen, nekkni nessexdem la négation, ur yelqay ara, ma d illu. Tagi daɣen d wagi umi qqaren illu. Ad nɛeddi tura ɣer wayen umi qqaren umuɣ neɣ la nomenclature. D acu i d umuɣ? Umuɣ n wawalen, d umuɣ n wawalen ussnanen. C'est les termes, l'ensemble des termes scientifiques neɣ techniques i yellan deg yiwen n uḍris icudden ɣer usentel n tsuqilt-nni. Wagi dagi tuḍen tyaziḍt a Mass-is. Mi neffeɣ di lecɣal-agi, yeɛni ad nini di tedyanin-agi n kul ass, tamaziɣt s umata neɣ taqbaylit, nxuṣ aṭas deg wayagi. Wagi tura ilaq d yiwen usentel i ilaq ad muqlen imusnawen-agi-nneɣ, les linguistes-agi-nneɣ, amek ara d-naf tislak, ad d-nesnulfu awalen, yerna ilaq d awalen ara qeblen daɣen imsiwlen, les locuteurs n tmaziɣt neɣ n teqbaylit. Alors, tagi d yiwet. Tella daɣen wayen umi qqar tasuqilt timjelwaḥt. D acu d tasuqilt timjelwaḥt, neɣ s trumit qqaren-as la traduction oblique. D tasuqilt ur nelli d timsekkilt, c'est une traduction qui n'est pas littérale. Kra n wanida iqewsen titel, la modulation, neɣ tagdazelt, l'équivalence, akked udaweɛ, l'adaptation, issufuɣ-d tasuqilt timjelwaḥt. Hat-uma teswiɛin, yeɛni ma yella tesqwaḍ tarrayin-agi, les méthodes-agi neɣ les procédés-agi d-nenna akkagi, ad tessufɣeḍ yiwet tsuqilt meqqren timcelwaḥt. Alors, tagi d taneggarut waqila, ad d-nemmeslay ɣef le niveau de langue, tagi nebɣa ad nesmeɛreq ciṭuḥ fell-as, axaṭer d ayen yellan meḥsub d ajdid. Niveau de langue, aswir n umeslay. D ṭṭabeɛ, d acu i d niveau de langue? D ṭṭabeɛ neɣ d aɣanib n umeslay n yiwet n tutlayt i yeddan d tiɛubbect d yidles n wid yessawalen tutlayt-nni. S trumit ad t-id-nini, c'est le caractère stylistique d'une langue d'après le degré de culture de ceux qui la parlent. D wagi, on parle d wagi mu qqaren le niveau de langue. Di tmuɣli n umsuqel, tutlayt deg-s tlata n tmeẓra, neɣ trois aspects. Illa imeslayen neɣ amawal, c'est le lexique, le vocabulaire. Tella timezwert neɣ aqɛad umeslay neɣ imeslayen umi qqaren l'agencement. Illa yizen. Izen d anamek amatu n tinawt, c'est la signification globale, générale de l'énoncé. Voilà, le message, c'est le sens global de l'énoncé. Ihi, ma yessexṣer umsuqel yiwen deg tmeẓra-agi, amawal neɣ timezrawt, izen n tinawt, donc le message de l'énoncé, ad d-iffeɣ izleg. Safi, ilaq ad yili meḥsub, ilaq ad yili kullec yemtawa akken ad d-iffeɣ unamek-is igerrez. Illa daɣen ayen umi qqaren Le système de tonalité et spécialisation fonctionnelle. Tagi gummaɣ ad s-d-afeɣ, ur d-ufiɣ ara isem s teqbaylit, amek ara tt-id-semmiɣ. Le mot tonalité-agi. Ma ad d-fkeɣ kra n yimedyaten ara d-isfehmen d acu-t. Ad d-nini, par exemple, awal-agi tura, un décès, ma sxedmeɣ awal n trumit, un décès neɣ la mort. Dagi d acu d-yesskan? Un décès, yesɛa, ssexdamen-t di l'administration. C'est donc, il a un usage administratif. Donc, dagi tura bnadem ara d-yessuqu, ilaq ad iger tamawt ar le contexte, neɣ le registre. Le contexte n win d-ilaq ad t-yessexdem. Amedya wis sin, daɣen ma nuɣal ar teqbaylit, dɣa neqqim i lǧiha-agi n tmettant, ad d-iniɣ yemmut neɣ yebḍa leɛfu Rebbi. Dagi daɣen, leɛfu Rebbi ɣur-s une connotation religieuse. Lukan ma yella ɣur yemmut. Yemmut. Ifuk wawal. Ifuk wawal, voilà. Yemmut uzger tfuk ccarika, akken qqaren s teqbaylit. Yemmut yilef. Voilà. Alors, nella tayeḍ daɣen, d tameslayt, une tonalité daɣen, d ayen yellan d tameslayt ideg tella la langue poétique, donc tutlayt n tfulkin, la langue littéraire, écrite, familière, populaire, akked l'argot. Ula d acḥal n yeswiren di tutlayt i yezmren ad tili. Ma telliḍ amek i s-qqaren, d amedyaz, tesɛiḍ yiwen, yella yiwen uswir n tmeslayt i tessexdameḍ. Ma telliḍ daɣen d amyaru, yella wayen nniḍen. Tameslayt n ubrid n lɣaci akka kan ini ur nessin ara tutlayt daɣen sɛan tameslayt-nsen. Halla tigi n yimǧeddaren-agi daɣen yellan n ubrid, c'est de l'argot, ula nekkni tura nebda nseɛɛu tameslayt s teqbaylit tella ccɣel l'argot. Ussan-agi ma tikkelt mi ruḥ ɣer tmurt, ad tesleḍ inna-yas, "Anda aql-ik tura? Anda aql-ik? Anda aql-ik tura?" Voilà, donc l'argot, lukan teṭṭfeḍ tura grammaticalement, anda aql-ik? Aman akit. Ma nenna-d daɣen, ad nini tura, ad nessali ciṭṭuḥ aswir, nini s trumit, puisse-t-il se reposer en paix. Dagi tura, ma nebɣa ad nerr ar teqbaylit, dɣa s uswir-agi n tmeslayt, neɣ s la tonalité-agi yellan akka, nezmer ad nini ad fell-as tugar talwit. Icebbi Rebbi, iqubel lḥaǧa n la tonalité, la version-agi n tefransist. Ma bɣiɣ, ma lliɣ d win, ad nini, yellan ciṭṭuḥ imil ar tagi n ddin, ad d-iniɣ, ad t-irḥem Rebbi, par exemple. Wagi daɣen d yiwet la tonalité daɣen. La paraphrase. Acu mu qqaren s teqbaylit, smeḥ-iyi kan. Tarart. Neɣ, ma nebɣa ad s-nsemmi kan akkagi, awal s wayeḍ. C'est la paraphrase. Tarart d tarrayt i sseqdacen deg usuqel ilelli, di la traduction libre. Teqwa la paraphrase, axaṭer ad teṭṭfeḍ yiwet n twinest, ad tt-id-terreḍ akken i k-yehwa, donc c'est une traduction libre. N kra n tseddart neɣ n kra n uḍris, n uḍris yettwarun s tutlayt nniḍen. Amedya, asuqel n wuẓufen, les exclamations. Tagi, ayen din, mi xedmeɣ tasuqilt taggart ar teqbaylit, kan qqaren s trumit, ça m'a donné des cheveux blancs, iceyb-iyi. Jesus Christ. S teglizit. Amek ara t-id-terreḍ tura ar teqbaylit? Jesus Christ. Ad d-ineqsen. Tzemreḍ ad d-tiniḍ akkagi. Nekkini xtareɣ i d-iniɣ anbi tacḍaṭ-ik. Ha? Neɣ qqaren tikini tikwal, anbi tifret-ik, anbi tacḍaṭ-ik. Lmalaykat. Lmalaykat. Aseṭṭar. Alors, dagi, aseṭṭar, aseṭṭar d ayen nniḍen. Par contre, am akken i d-yenna yiwen umeddakel-iw, fkiɣ-as i d-iɣer yiwet tsuqilt, tenna-k, rǧu! Yenna-k ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ Krist ad t-tsemmiḍ nnbi. Yenna-k axaṭer ar imasiḥiyen, Ɛisa mačči d nnbi. Au sens propre, hein? Bon, direct, neɣ d fils. Ouais. Yenna-k mačči d nnbi, yenna-k, hein? C'est ça. Llan wid i s-iqqaren, llan imasiḥiyen ara k-yinin, llant les églises i yeqqaren d Sidi Ṛebbi. Llan wi qqaren d mmi-s n Ṛebbi, et cetera. Mkul yiwen amek i s-yettsemmi. Wi yeẓran. Alors, ad tt-nsellek, aḥric-agi neɣ taneqqiḍt-agi, ad tt-nsellek, ṣṣenf-nni n tinutma d win n at waggaḍ, les soursistes et les ciblistes. Llan snat, sin ṣṣfuf, akka s-nsemmi akkagi, s teqbaylit. Alors, llan kra n yimsuqal qqaren-asen les soursistes, llan wiyiḍ qqaren-asen les ciblistes, meḥsub. Safi, tfehmem ansi d-yekka wawal-agi. Les soursistes, ad d-irem acu d, ad nɣer d acu d. Amsuqel n ṣṣenf n tinutma, d win yettaken azal i uḍris akken yettwaru s tutlayt n tanaṣlit, neɣ donc la langue source. Yekkat akken ad iḥareb ɣef talɣa n uḍris, hein, la forme du texte, ɣas ulamma yessaweḍ lḥal ad d-yessekcem iferdisen n uɣanim ijdiden, c'est-à-dire, neɣ des éléments stylistiques nouveaux, deg tutlayt n waggaḍ. Wagi, donc, wagi qqaren-asen, wagi les soursistes, hein, neɣ d at ṣṣef n tinutma. Safi, akken yebɣu yili, netta, d acu i t-iceɣben, ilaq ad iṭṭef aɣanim-nni n uḍris yellan di tutlayt-nni n tinutma, d winna, d win i d llsas, ad s-yeǧǧ style-nni, ad s-yeǧǧ awal-nni. Safi, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ akkagi, ilaq, mi di tutlayt-nni n waggaḍ, ilaq ad tessekcmeḍ kra yellan, lḥaǧa d tajdiṭ, ur nelli ara d inaṣliyen deg-s. Llan daɣen, ma d imsuqal n ṣṣef n waggaḍ, les ciblistes, netta i t-iceɣben d amek ara yessiweḍ izen, le message. Ɣas ulamma ilaq-as ad ibeddel iferdisen idelsanen, les éléments culturels, n tutlayt n tinutma, s igdazalen-nsen, donc leurs équivalents, deg tutlayt n waggaḍ, akken ad yettwafhem yizen, neɣ donc le message. Akken ur t-ttwalin ara imeɣriyen d taɣawsa taberranit. C'est-à-dire akken mi ara yaweḍ ar tutlayt-nni n waggaḍ, ur t-ttwalin ara belli akken lḥaǧa d taberranit, c'est un élément étranger. Voilà. Alors, ha-t-an, d tigi les définitions ɣef nebɣa ad nmeslay. Alors, tamaziɣt deg umussu n usuqel, qrib ad nsellek. Deg umussu n usuqel, neɣ tamaziɣt et la traduction. Je connais waqil yella yiwen, llan lecɣal waqila, nemmeslay-d fell-asen, bdiɣ niqal l'état de la langue, ad tt-nessiwzel. Tameslayt n tmaziɣt ass-agi, d acu tt-yuɣen neɣ d acu tt-ixuṣṣen? Tamezwarut, attan iɛedda ugim n iseggasen-agi, plus de 1000 ans, la nettat di tmawit, dans l'oralité. Ulac, ur tettwasexdem ara, yeɛni, ur tettwasqedec ara tmeslayt-agi, deg wayen yellan d unṣib, ama d lecɣal n uwanek, les affaires d'un État. Safi, ayagi irkelli, ma tebɣiḍ, kksen-as ifadden, kkes-as ifadden. Tesruḥ ayendin d imeslayen-is. Yerna même, amek i d-qqaren, amek qqaren akkenni, le champ sémantique. Yuɣal yenqes. Yekmec. Tayeḍ nniḍen, tagi ad tt-nettwali kul ass, tella ad neṭṭef kan amedya n teqbaylit. Nekkni asmi d-necfa, asmi d-nekker, tella tfellaḥt. Llan wid, tilawin xeddment aẓeṭṭa, xeddment afexxar. Irgazen win ur nelli ara d afellaḥ, illa a sidi, llan iḥeddaden, llan wid ixeddmen tixeddimin-agi tiqdimin, a sidi, am usɣar, nǧer asɣar, mkul win d acu. Tixeddimin-agi tura, dayen ruḥent, ɣabent, negrent. Acu i negren yid-sent? Kra yellan d ameslay, kra yellan d awal, iddan akked txeddimin-nni, iruḥ yid-sent. Yella yettu awal-nsent. Ruḥ tura yiwen, tura keččini, ass-agi, di tmurt, ini-as, ini-d acu d, ad neṭṭef tura, par exemple, ad d-iniɣ awal yellan di lmaɛun s uskerzen, tisilett. Azaglu. Tagersa. Tagersa. Neɣ deg uẓeṭṭa, ad d-nini, par exemple, ifeggagen, neɣ igenni, neɣ wigi irkelli, d ayen akk ur ssin. Neɣ ad tawiḍ ar lexla, ini-as, ini-d isem-is leḥcic-agi, isem-is ttejra-agi. Neɣ ma tufiḍ abeɛɛuc, ini-as, ini-d acu d isem-is ubeɛɛuc. Ur d-iqqar ara, dayen. Ayɣer? Axaṭer nekkni lweqt-nni asmi nella akken nebda nettiḥfiḍ tameslayt, nella d imeksawen, ur ẓriɣ ara kunwi. Meɛna, nekkni nella d imeksawen, ad teqqimeḍ dinna di lexla, 6, 7 swayeɛ, tesɛiḍ lweqt, ad tissineḍ d acu d ibeɛɛac, d acu d leḥcawec, d acu d ayen, ad ternuḍ ad txedmeḍ les maths ma yella tewwiḍ, ma tesɛiḍ, ma telliḍ teqqareḍ. Hata wacu d bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef, acu nebɣa ad d-nemmeslay akken ad nazzel ciṭuḥ. D acu yessiwɛaren asuqel si tutlayt n taggayt indo-européenne? C'est-à-dire, ma tebɣiḍ ad d-tessuqleḍ si tmeslayin-agi n l'Europe, les langues indo-européennes, d acu yeɛni d uguren tzemreḍ ad d-tmagreḍ, ma tebɣiḍ ad d-tessuqleḍ ɣer teqbaylit neɣ ɣer tmaziɣt? Tamezwarut, am akken teẓram, ama d taglizit, ama d taṛumit, ad tafeḍ sɛant les mots, par exemple, di tjerrumt-nsent. Sɛant tajerrumt temxalaf, temgarad aṭas ɣef tinna, ɣef taggayt n tmeslayin yecban tamaziɣt, neɣ ula n taɛrabt. Neqreb ciṭuḥ ar taɛrabt deg wayagi. Siwel lḥal uqcic-agi. Ad neṭṭef les mots, par exemple. Ɣur-sen le mot d'infinitif, l'indicatif, le conditionnel, le subjonctif, l'impératif. Mkul yiwen di les mots-agi ɣur-s ayendin, meḥsub ad d-tafeḍ kra n 10 n 15 n wakuden, les temps. Nekkni d acu nesɛa di tmaziɣt? Nesɛa sin n les mots, nesɛa le mot d'indicatif, nesɛa le mot d'impératif. Ad neɛreḍ ad ten-id-qqaren s tmaziɣt. Di sin-agi, acu nesɛa? Nesɛa ukuden, nesɛa, ma hwa, tlata wakuden, trois temps, izri, urmir, akked yimal. Nesɛa les formes-nni ussiden, akked, Naṣer dagi, ma hwa, ma wen-d-ifk une leçon ɣef tamsirt ɣef wayagi. D wagi, tikwal, ma ara tmagreḍ yiwen ugur am wagi, tikwal tasuqilt tettas-d d timjelwaḥt, d timjelwaḥt, ma yella akud n tigawt imgarad ɣef win yellan deg tutlayt n tinutma. Wagi d ugur annect-ilat. Mi ara tesɛuḍ, par exemple, yiwen le conditionnel, nekkni ilaq ad d-tafeḍ, ad nini, awalen ara yettcabin akken ciṭuḥ ɣef le conditionnel-nni sexdamen di l'européen. Taɣara n twafuɣt, les modes de dérivation. Wagi daɣen d yiwen n wugur, amedya, llan sɛan ad nini tmeslayin am tefransist, neɣ am teglizit, sɛan ayen mu qqaren les gérondifs, les comparatifs, les superlatifs. Wigi akk ur ten-nesɛi ara, nesɛi ara des formes akkagi, yeɛni bien établies di tmeslayt. Safi wagi daɣen yettawi ciṭuḥ akkagi, yettjewwiḥ tasuqilt mi ara tesɛuḍ akken ad. Alors, acuɣer yessefk ad nessuqel ɣer tmaziɣt? Xas akkagi, akk s wuguren-agi d-faf i d-mmeslayeɣ, bnadem ilaq ad nini, ilaq. Ma nmuqel ɣer umezruy, ad naf d akken kra n tikkelt mi ara yebdu weɣref asnerni n tɣerma-ines, ad yebdu s usuqel n wayen urant tɣermiwin nniḍen. Safi, tasuqilt-agi, lukan ad tt-tḥekrem deg umezruy, ad tt-tafem ccɣel tettuɣal am akken d rrezan-agi n tewwurt, c'est des charnières gar snat n les civilisations. Imaren mi ara temmet yiwet tekker-d tayeḍ, din ad tafeḍ belli tigawin ɣef tsuqilt-agi mferzaɛent, meḥsub wwḍent aṭas n lɣaci i d-ilhan yid-sent. Nekni s imsiwlen n tmaziɣt, ladɣa wid n tantala taqbaylit, nefhem d akken tutlayt-nneɣ d nnger i tt-iggunin, ma ur tt-id-nekkis si liḥala n tmawit. Ma ur d-nekkis ara tameslayt-agi-nneɣ di lḥala-agi n l'oralité, d nnger i tt-ittraǧun, i tt-iggunin. Safi, tarewla ulac, ur tebdi trewla, ilaq kan ad nuɣal ad nesserked. Ad nesserked awal, yiwen di ttawilat-is, d tasuqilt-agi neɣ d asuqel. Saɛid Cemmax, am akken ahat tessnem Saɛid Cemmax, d yiwen uselmad di tesdawit, di tmaziɣt, di tesdawit n Tizi Wezzu. Yura-d s tefransist yiwen uḍris ɣef tsuqilt ideg i d-yenna: Les militants traducteurs sont motivés par le souci de mettre à la disposition du public berbérophone des auteurs mondialement connus. Yuder-d daɣen deg uḍris-agi professeur Chaker, ideg i d-yenna: Ils ont en commun la volonté d'insérer la langue et la culture berbère dans la modernité, de s'approprier les éléments fondateurs du patrimoine historique, culturel et éthique international. En premier lieu, il s'agit de montrer que le berbère est langue vivante et moderne, puisqu'il est apte à véhiculer la littérature universelle. Par ailleurs, nous remarquons que les textes traduits sont vite repris comme support d'enseignement aux berbérophones. Tagi d ayen yellan, kra n tikkelt ma yiwen mi ara yekker ad d-isuqel, ad s-iqqar, lukan zeɛma ḥala yiwwas ad afeɣ aḍris-agi-inu, sxedment iselmaden akken ad sɣren yes taqbaylit. Yiwen nekki, yerna am-d-iniɣ ayɣer, ticki ma d-mmeslayeɣ. Yerna yenna, la seconde motivation de ces traducteurs est d'enclencher un renouveau dans la littérature berbère en introduisant des genres jusque-là inconnus en littérature traditionnelle, à l'instar de la nouvelle, du roman et du théâtre moderne. Ma akken teẓram, uqbel akk amussu-agi n usuqel di tmaziɣt, acu tzemreḍ ad tafeḍ? D tamedyazt i yellan. Tamedyazt, isefra, d ayagi i yellan. Tura, a sidi, yella wungal, llant tullisin-agi, yella umezgun, safi. Ayagi akk i t-id-yewwin d tasuqelt si tutlayin nniḍen ɣer tmaziɣt. Dɣa akka, amezruy atrar s teqbaylit ibna ɣef tsuqilin n Muḥend U Yeḥya. Lukan mačči d Muḥend U Yeḥya i d-irran kra n tceqqufin deg umezruy agraɣlan, yili ansi ara tebduḍ a Rebbi. Yella neqqim deg unan di rrwayat n akken i llan zik-nni, dayen, ha? I tmucuha neɣ rrwayat-nni akkenni, am tid ixeddmen akken la, ma ẓriɣ yiwet tikkelt illa, ur ẓriɣ ara Mass Muḥemmed Ḥilmi. Iɣaḍ-it lḥal amek armi d Muḥend U Yeḥya i semman belli d amezwaru deg umezruy n teqbaylit, deg umezgun n teqbaylit. Ini-ak, nekkni acḥal-agi tura, mi d tura i tebdam tettmeslay ɣef umezgun, nekkni acḥal-agi, 50 sna-agi truḥ. Zdaxel n tkuzint. Zdaxel n tkuzint, d rrwaya, d uwar kan dinna, s ṭṭbel-nni, wayen akken ur ken-mɛin ara. C'est un autre genre. C'est un autre genre. C'est un autre genre, ilaq ad ifhem belli c'est un autre niveau, ma akka d-nenna, wagi, voilà, ilaq ad s-nerr tajmilt, ixdem, voilà. Quelques repères, kra n tlisa. Idlisen imezwura yettwasuqlen, yerna ffɣen deg tesɣunin, melmi bdan? Di 1858, imezwura akk. Anwi, amek i d-tusa? Adolphe Hanotaux, Alphonse, Adolphe, yeḥwaǧ iḍrisen, xaṭer yebɣa ad yexdem tajerrumt n teqbaylit, ihi yeḥwaǧ iḍrisen. Ameɛna lweqt-nni, d acu s-d-tettak? Netta, am akken teẓram, c'est un général n l'armée n Ṛumi. Acu yettaf ar iserdasen n Fransa imar-nni, d imawalen, c'est des lexiques, ulac deg-sen aḍris ara yessexdem di tjerrumt-nni i yebɣa ad ixdem akken. Ihi, amek yexdem? Iga amdul akked yiwen n iǧewwad n Ibudraren, umi qqaren Si Ḥmed Ben Ɛli. Ifka-yas, ziɣ lweqt-nni llan ɛad Iqbayliyen i yessnen taṛumit. Yiwen, wagi d yiwen deg-sen. Ifka-yas kra n yeḍrisen n les fables-nni, n tineqqisin-nni n La Fontaine, neɣ n Lokman, irra-yasent-id ar teqbaylit. Safi, iḍrisen imezwura akk llan i d-yuɣalen ar teqbaylit si tefransist, d wagi, Agerfiw d Ubaraɣ, Corbeau et le Renard, Werǧeǧǧi d Tweṭṭuft, La Cigale et la Fourmi, Izem d Ubaraɣ, Le Lion et le Renard, akked sin nniḍen daɣen, d Un cerf neɣ Tizerzert, Izem d Uzger, wagi n Lokman. Syin akkin ikemmel wahil n tsuqilin ɣer teqbaylit, ama sɣur imasiḥiyen yebɣan ad reṣṣin asɣan-nsen di tmurt n Leqbayel, ama sɣur Iqbayliyen i d-iɣran di lakul n Iṛumyen. Sin-agi d, ad nemmeslay fell-asen daɣen. Yella daɣen win René Basset, qqaren-as, c'est le premier berbérisant, hein, d asmazaɣ i d-yessufɣen deg useggas 1883 sebɛa n yeḥricen imezwura n Linǧil, hein, c'est l'évangile i d-yura Matthieu. Bulifa akked Ben Sdira, nitni rran-d kra n yiḍrisen si trumit, si tefransist, ula si taɛrabt, lweqt-nni ɛad. Lweqt-nni ɛad déjà rran-d kra n yiḍrisen s ass-a. Iḥwaǧen, acu mi ten-ḥwaǧen, axaṭer sɣaren yiwen lkur akkenni, thème et version, safi ḥwaǧen iḍrisen-agi n teqbaylit akken ad d-seknen d amek i d-tuxdam tsuqilt. Syin akkin yuɣal iɛedda-d daɣen, yewweḍ-d umussu-agi aɣelnaw azzayri, le mouvement nationaliste algérien, deg useggas n les années 40. Imeɣnasen iwumi qqaren widak n umussu akken les berbéro-nationalistes, wten, suqlen-d la quatrième internationale, l'hymne international, rnan suqlen-d daɣen yiwet akken, yiwen l'hymne, neɣ amek ara s-isemmi bnadem, i d-yuɣal iɣenna Ferḥat, Ɣur-i yiwen umeddakel, ma tecfam fell-as. Imseɣret. Amek i d-tenna? Imseɣret, l'hymne. Imseɣret, Imseɣret n Potier, Eugène Potier. Non, wagi d Eugène Potier d l'hymne international. Winna d Ludwig Uhland, isem-is, d Almani. Les années 50, hein, deg useggas n les années 50, yella le fichier berbère. Le fichier berbère, de documentation berbère, yessufeɣ-d kra n tneqqisin, les fables n La Fontaine, akked daɣen widak umi, timucuha-nni n wagim n wuḍan n yiwen yiḍ, les contes des mille et une nuits. Ad nɛeddi kan s les années 70 d asawen, nulfa-d ugraw n yimsuqal, d imeɣnasen di tesdawit n Lezzayer, ddaw leɛnaya n Dda Lmulud At Mɛemmer, fell-as tugar talwit. Din kan iḍfer-it-id ugraw nniḍen, n winna n Paris 7, mu semman Groupe d'études berbères. Di les années 80 imar-nni, agraw nniḍen n yimsuqal yerna-d ɣer sin-nni imezwura. Wigi kkan seg umussu adelsan amaziɣ, c'est le mouvement culturel amaziɣ. Ad d-nader kra deg-sen, wa d-nini acu xedmen wigi. Rǧu kan, ad twalim dagi ɣef la projection-agi. Yella Ɛmer Mezdad, d amezwaru deg-sen, yerra-d Camus, Caligula, Henri Allag, i Ṭaher Weṭṭar, yerra-d, yewwi-d tlata-agi n tsuqilin. Saɛid Saɛdi, Ben Muḥemmed, daɣen xedmen i tlata, daɣen akked Ɛmer Mezdad. Muḥend At Iɣil yerra-d ar teqbaylit daɣen kra n tmucuha s Pierre Bellemare, Atlanta, dɣa n Pierre Bellemare, Tchekhov s teqbaylit, tullisin, ur d-yenni ara acu n tmeslayt dagi tura, i wen-d-nniɣ llan kra ixuṣṣen akk di tsuqilin-agi, meɛna ur d-yenni ara, am lkabina n Tchekhov-agi, ur d-yenni ara acu n tutlayt n waydi t-id-yessuqlen. Yettban kan akka belli d taṛumit, axaṭer d tarusit, ur d-yenni ara belli s tarusit. Muḥend At Ḥmed yerra-d Ferɛun, rǧu kan, dagi, ur ẓriɣ ara ma, Muḥend At Ḥmed yerra-d le journal, aɣmis n Mulud Ferɛun, i d-yenna Ɛmer Mezdad. Safi daɣen tagi ɣer i d-tsedda, aṭas n tsuqilin-agi ur llint ara di ssuq, yeɛni akken ad tent-id-yaɣ bnadem. Rran-tent-id akka, ahat wa mazal-it i leqjer, wa yesruḥ-it, wa, acu tuɣeḍ i d-yenna? Dagi. Wa yesruḥ-it, wa ur t-yefki ara akken ad t-id-zziẓergen, wa kul wa d acu d. Meɛna, llant xedmen-t-id, yyaw ad neḥseb belli xedmen-t-id. Muḥend Waɛmer Usalem, d yiwen n ccix n Tizi Uzzu yellan d ccix lweqt-nni, asmi nella d inelmaden dinna. Tecfiḍ fell-as a Ḥmed? Muḥend Waɛmer. Muḥend Waɛmer Usalem. D awasi. Ha? D awasi. D awasi. D awasi. Yella yesɣar dinna l'économie lweqt-nni. Ixdem, yuɣal netta asmi t-ḥerṣen s taɛrabt-agi, nni-as, allez, ad nuɣal akk ar tmaziɣt, yuɣal iruḥ ar l'INALCO ad ixdem une thèse, wagi d amahil-ines ɣef la thèse. Kamal Buɛmara, wagi d meẓẓiy, d ameẓyan, meɛna d professeur i Bgayet, irra-d Ussan di tmurt, André Gide, Tuɣalin n uqcic ijaḥen. Karim Ben Ṭaleb, ur d-ifki ara, wagi kkseɣ-t-id deg yiwet n, deg uḍris-nni n Saɛid Cemmax, meɛna ur d-yenni ara d acu n titre-nnes s teqbaylit, azwel n teqbaylit, Le Pont de la Révolte. Brahim Tazaɣart irra-d yiwen si taɛrabt n yiwet n tmedyazt n tmurt n Surya, tmurt n Surya, isem-is Meryem Lmaṣri. Cfiɣ nerra-d même di Amaziɣ Voice yiwet n tukkist deg tektabt-agi. Yidir Ḥmed Zayed, Abeḥri Tili, La Cité du Soleil n Mɛemmri, Ḥabib Allah Menṣuri, Ageldun ameẓyan n Saint-Exupéry. Tagi, llant daɣen tsuqilin i d-ixdem Lḥabib Fuad, yiwen Umerruki, akked, llant deux versions nniḍen. Yella yerra-d daɣen Taɛzibt n yiɣersiwen, La Ferme des animaux n George Orwell. Ɛebdellah Ḥaman i yemmuten ussan-agi iɛeddan, ccher-nni iɛeddan, ad fell-as tugar talwit ula d netta, yella yezdeɣ di Wehran. Yerra-d, ixdem ayen din, yerra-d Romeo d Juliet, rubaɛiyat n Ɛumar Xeyyam. Muḥend Aɛrab At Qasi, Amɣar d yillel, ameɛna daɣen dagi ur cfiɣ ara yenna-d belli si teglizit i t-id-yerra. Ẓriɣ belli yerra-d, tamezwarut kan ad wen-d-iniɣ, niqal d wagi i bɣiɣ ad zwireɣ. D adlis-agi n Ernest Hemingway i bɣiɣ ad zwireɣ. Asmi yella-yawen zi internet yeṭṭalab-d akk akken kra akkenni, amek ara tiniḍ akka, amek ara tiniḍ akka, nniɣ-as wagi d tasuqilt n Ernest, kud i d-ilha, ula umi ara bduɣ syenna. Muḥend Aɛrab n At Qasi. Musa At Ṭaleb yerra-d Mmi-s n igellil n Mulud Ferɛun, Le Fils du pauvre. Farid Ɛebbac, Le Prophète n Xalil Ǧebran, Nnbi. Belmadi, Muḥend Belmadi, ata dagi zdat-wen. Yerra-d Taṛemmant n, rfed kan afus-ik akk, ssin ara akk ahat lɣaci, hata. Taṛemmant n Ṭaher Uweṭṭar. Melmi tt-id-tessufɣeḍ, a Muḥ? Dagi ufiɣ 2000. 98. Reǧǧala, tadyant n Imuḥden, d tasuqilt n tektabt n umezruy, les Almohades. Alors, ayɣer ur d-mmeslayeɣ ara ɣef Muḥya dagi, axaṭer wagi Muḥya weḥd-s. Dagi, akken i s-yenna winna, taddart, Taddart d aḥric. Taddart d aḥric, lḥaǧ d aḥric. Tura kečč, wigi kulli weḥd-sen d aḥric, Muḥya d aḥric weḥd-s. Hatan, ibdu-tt-id deg umezgun ar tsekla ɣer, hatni, ad wen-t-id-ɣreɣ, mačči d yiwen, dɣa akkagi, am akken i d-nniɣ, wagi tura lukan ad tḥewseḍ ad ten-teɣreḍ, ur ten-tettafeḍ ara. Llant ɣef tikasiḍin, alors taswiɛt-agi yerna iruḥ am akkenni, netta yemmut ad fell-as yeɛfu Rebbi, ma yella d wid yesɛan les droits d'auteur-agi, n wayagi akk ixdem akkagi, am akken kukran ad ten-id-rren, yerna netta yemken ilaq lukan ad d-yekker, yeɛni, bɛaḍ igrawen akkagi, ahat syagi ara d-yeffeɣ wi yeẓran, ad yini i wigi, i iwṛiten-agi-ines, ad yini ur ttagadet ara, ayen i d-yekkan seg umahil-agi ad d-yuɣal ama d ɣur-wen, ahat ad ǧǧen. Nekkni ɣur-i les CD-nni, 14 neɣ acḥal akkenni, ɣur-i atni llan, sɛiɣ les copies-nsen, sya ar dagi selleɣ-as i yiwen neɣ sin, meɛna bac ad ma tɛeddeḍ, llant akka d tiktabin akka neɣ d idlisen, ur cukkeɣ ara llan, yeɛni, ur cukkeɣ ara, win yettruḥun ar Paris yezmer ad iseqsi, yiwen lweqt akken i niqal wwiɣ-d ttqeṣṣar akked, isem-is, Bruk Ferkal, neɣ Masin Ferkal, akken isem iman-is tura, Masin Ferkal. Yella-d tekti-agi akken ad ten-id-yessufeɣ bnadem.